Нохчийчоьнна а, Дагестанна а юкъахь доза билгалдоккхуш цакхетамаш болу меттиг карийна Дагестанерчу комиссина. Цунах лаьцна хаам бо «Кавказский узело». Дозанехь хезчу цу комиссин декъашхочо хаам бина Нохчийчуьрчу бахархойн а, дозанца гӀишло йина волчу меттигерчу совдегаран а къийсам хиларх лаьцна. Юьйцург ю Дагестанерчу Ямансу-Эвларчу вахархочо нийсса ах нохчийн территори тӀехь йина объект. Кхаарин дийнахь доза билгалдаккха кхоьллинчу Дагестанан комиссин декъашхой хилира Бабаюртан, Хасавюртан, Новолакан кӀошташкахь цигарчу бахархошца доза билгалдаккхарца доьзна хаттарш дийцаре деш. Нохчийчуьра комисси картан шен вариант кечйина Ӏаш ю, Дагестанерчу комиссино шен болх дӀаберзабаллалц аьлла хаам бина Нохчийчоьнан Ӏедалан векало. Къилбаседа Кавказан тӀеман гонан суьдо бехке вина ГӀалгӀайчуьра пхи вахархо шайн республикехь, ткъа иштта Москвахь а теракташ кечъеш хилла аьлла. Цу нахана 20 шаре кхаччалц хенаш тоьхна суьдхочо, 100 000 тӀера 200 000 хиллал сом барамехь гӀуданаш а тухуш. Кхело сацам бина уьш Исламан пачхьалкх шех олучу тобанца уьйраш латтош хилла аьлла. Талламхоша чӀагӀдарехь, теракташ ян дагахь хилла и нах 2018-гӀа шо тӀекхочуш буса Францин Москвахарчу векалаллина хьалха Оьрсийчоьно а, Францино а Шемахь тӀеман операци дӀаяхьарна бекхам беш. Беларусин Минскерчу тракторан заводан техника вовшахтаса пхьалгӀа гӀуьйлуш ю Нохчийчохь. Нохчийчоьнан транспортан министро Черхигов Рамзана дийцарехь, церан аьтто хир бу цхьана шарахь 500 юьртабахаман трактор а, машен а вовшахтаса. Черхиговс чӀагӀдарехь, цу инвестицин проекто аьтто бийр бу республикехь кхин а 500 белхан меттиг кхолла. Цул сов, ахча дохьур ду Нохчийчоьнан бюджете. Оьрсийчуьра зорбанан гӀирсаша арахецна кху деношкахь кхелхинчу НТВ телеканало кхоьллинчу Малашенко Игоран хӀинццалц хьулйина хилла интервью. Малашенкос дийцарехь, НТВ кхоьллинера пачхьалкхах йозуш йоцу канал санна, Ӏуналла деш я бюрократи, я Кремль йоцуш. Цо чӀагӀдарехь, дуьххьара цхьа а проблемаш ца хилла НТВ Ӏедалшца. Амма хьал хийцаделла 1998-гӀа шо чекхдолуш Нохчийчохь тӀом болабелча. Малашенкос дийцарехь, Ӏедал реза ца хилла НТВ-но тӀом муха гойту бохучунна. Оьрсийчоьнан телевизионо а, НТВ-но а доккха дакъа лецира, боху цо, Нохчийчохь хьалхара тӀом дӀаберзош. Малашенко Игорь ирхъоллавелла карийна чиллан беттан 24-чехь Испанерчу Сотогранде гӀалахь йолчу шен хӀусаман бешахь.